Enika duijon ke enika dia laga ase de. Etu para etu accept kuri kena. Tai jun para ena pana nai koile toh, moi jun toh etia yate ahibo laga nohoi. Moi jun toh morile bi ghor te ena hoi jabo laga duita ase. Bleeding bishi hoi thakishe. Bleeding tu hodai nohoi kena time time te hoi. Aro etu khao laga pani tu anytime olai thake. Etu wala tu rukhai narukhe. Aro moi tu rati din te bi 1 ghonta bi aram, mane aram hi napai. Moi tu ene Pantoloc khai kena, painkiller khan khai kena he buhibo pare. Aro Hi, viewers aru family members khan sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase aru notun updates te welcome back kuri ase. Aji laga video ami khan bishi manu para rukhi kena thakia nishina, yate ami khan sister Songna, tai bacha charta laga ama ase aru tai bleeding hoi kena etu OMS laga, tai cancer laga problems, etu bimar para bishi din para bandi na thaka la thakishe. To etu laga opor te ami khan para charity video banai kena ahi ase. Khali ami la channel ekla te nohoi, yate firstly moi aru thanks kobole mon jabi, yate brother Okito Sumi Vlog, tai para bi eman modot kuri kena, tai para bi enika charity banaishe. Etu para apuna khan para Facebook te hoile bi, YouTube te hoile bi, alag alag platform te dikhi thakibo, aru alag alag manu para modot kurishe with prayer aru poisa para, aru kunba toh hoile direction ni tate jaile bhal hobo naki, enika khan bi bishi kotha kurishe. Aru kunba toh hoile moi ke Assam para khan para bi call kurishe, aru Arunachal tate thaka khan para bi call kurishe na, tate enika jaile bhal ase, prarthana te modot kuri di ase de koi kena enika kurishe. To bishi manu viewers khan para poisa kiman paishe to bishi bhabna kuri thakibo. To finally aji tai jun Naganimora para morning te move kurina aji eni 2 baji nishina na, enika Dimapur te pongji kena ase. To tai jun la halat to bishi bia ase, didi bishi dukh pai ase, hoile bi upai nai, video banabole lage, apuna ke dekhabole olai face to face aji log pai ase. To koa nishina aji moikhan log pai na ase, alag eku kotha nakura agete firstly poisa to hand over kuribole mon ase. Account tinta alag alag jaga para dishe. To yate brother Okito tai laga side para bi bishi amount to receive kurishe de. Etu para tai ke bi bishi thanks dia laga, tai enika tai kam bishi busy hoile bi enika kuri dia karne, modot kuri dia karne request kura nishina tai ke bi bishi khushi bhal janai di ase. Aru at the same time aru yate tai laga account bi dishe, tai logote bi 65,000 nishina to tai ke ahi kena ase. Aru moi laga bi dishe, tate para bi dhuribi 64 nishina ahi kena ase. Etu sob milai kena 2,50,000 tai khan la treatment karne apni khan para support kura toh moi la hat te ahi kena ase. Moi aru tinta account milai kena, aru patient laga husband la account la toh tai khan la account te ase. Kile sob olaishe koile bi rasta te nohole alag alag te dikdar ase. Etu para through yate para he moikhan duijon laga brother Okito aru moi laga account te aha laga etu olai kena yate di ase. Koa nishina yate viewers khan para alag alag jaga para kunba toh Chennai para bi ase, kunba toh Assam para bi, alag alag manu para nichu khai dibole laga apuna khan karne didi laga treatment sai kena, bacha khan laga halat sai kena, tai laga bimar sai kena enika dia laga ase. Etu para etu sob toh hoile prarthana kurina, aru kunba toh dibole bishi mon ase, hoile bi nathakile bi tahan prarthana modot kuria khan bishi ase. Etu para yate viewers khan para apni duijon laga dukh sai kena, apni duijon laga dukh toh dukh kuribo napare, bhabna kuribole napare, para tahan upai nai, tahan pongja hisab kuri kena enika duijon ke enika dia laga ase de. Etu para etu accept kuri kena apni khan treatment ki lobole ase, kote jabole ase, etu loi kena jabo karne moikhan la side para bi etu wish kuri di ase, aru enika rakhi di ase. Aru koa nishina yate modot kura manu khan bishi ase. Didi duijon laga dukh te tai khan bi bishi log pabole napare, dur te sai kena bishi mon dukh kura manu enika khan ase. Etu logote apni duijon bi tahan ke ki kobole mon jai ase, aru etu poisa loi kena apni duijon bi kuntu jaga te jabole mon ase, aru kinika expect, kinika bhabna dangor ase, etu bi ekbar koi dile bishi bhal hobo naki na? Ya, first moi kobo mon jai aro, tai laga je duita ase, moi jun, moi la maiki moi jun ke modot kura toh, tai jun ke bishi khushi paise. Moi jun toh tai jun para ena pana nai koile toh moi jun toh etia yate ahibo laga nohoi. Moi jun toh morile bi ghor te ena hoi jabo laga duita ase. Moi jun toh bhara, jene tene bhara kiba kuri kena Dimapur pongji parise. Hoile bi yate etu duita para moi jun ke eman poisa banai dise. Bishi khushi paise. Apni khan ke bi, apni khan para tai jun ke apni khan para kina kina banai dise, etu toh apni khan bi janibo. Apni khan para 10 toka para loi kena hajar hajar tak modot kurise. Bishi khushi paise, moi kobo mon jai aro. Acha, aru kunba toh account te nohoi kena hat para dia manu bi thakise de. Tuijun karne manu khan iman tak mon di kena tuijun ke ena sai ase. Aru etia tuijun laga plan toh kote jabole mon ase? Guwahati te jabole la plan banai ase na kenika ekta ase, koi dile bhal etu bi. Oh, etia aji aha ase, moi jun toh 2 baji te punjise Dimapur te. To kali to Guwahati te ena jabo toh bhabna toh kuri ase. Acha, hospital khan kuntu hospital te jabo, etu khan kotha kuribo parise na para nai? Etu hospital la naam toh moi pahorise. Moi la bhai ekta ahibo. Acha, acha. Moi jun la piche te na. Tai yate laga na? Nohoi. Tai Naginimora laga ase. Oh, acha, acha, acha. Etu para tai logote contact kuri na moi khan na move kuribo karne bhabna kuri. Thik ase, ami khan prarthana kuri thakibo, taikhan hospital te jai kena, kuntu hospital te jaile bi doctor khan hobi, nurse khan hobi, bhal para treatment lobole paribo karne, etu moikhan prarthana kurina rukhi thakibo na, etu koi di ase. Aro bacha khan toh ghor te kun logote rakhi dise? Bacha toh chutu wala aro moi la dangor didi logote. Tai 2 sal hona koise na? 2 sal hona nai. November 2 sal hobo. To moi la dangor didi logote rakhi dise chutu wala aro. Aro alak toh moi laga kokai laga maiki na, tai ke sabi koina ghor te na. Acha, apni la ghor te na? Hoi, moi la ghor. School te jai ase na? Hoi, school. Government school. Hoi. Class kiman kiman ase? Ekta toh 3 ase, ekta toh 4 ase. Acha. Aro ekta toh Wakching laga JNV te ase, dangor wala aro. Acha, JNV na? JNV te. Tai class 6 te ase. To busti manu khan logote bi apni tuijun ke prarthana madad kura khan, tahan logote bi apni aru ki kobole mon jai? Moi khan, alag alag manu khan bi. Hoi, moi khan busti sai la bi, Naginimora la bi ase, tu busti laga, jaga jaga laga, fellowship bi ahise, Poumai Nok khan bi ahise, Naginimora la, aro moi khan colony laga bishi modot kurise moi jun ke. Ena modot kura toh bishi khushi paise moi jun para. Apni khan para ena modot kura nai koile toh moi jun ke treatment jabole naparibo thakise. Hoilebi apni khan ena modot kuri dia para, pray kuri dia para etia Dimapur punchi na ase. Kali move kuribo Guwahati te moi khan toh treatment karne. Acha, didi, apni bishi dukh pai na thakibo pare, long journey para aise, hoile bi apni enka rukhi dia karne bishi khushi pai ase. Apni kinka dukh pai ase, apni aji hi moikhan log pai ase na, etu karne apni viewers khan logote, apni ke modot kura khan logote olop koi dile bishi bhal hobo naki bhabna kuri ase. Kon moi dhuri di ase. Oh, moi kobole mon cha toh, moi toh eman bemar te ena dukh thaka ase. Hoilebi Isu morom para rasta khuli di kena, etu YouTuber apni kokai apni tuijun para lead kuri kena kiman jun ke enaka sob manu ke ena rasta khuli dibi koina apni tuijun para he manu khan ke ena mata para sob ahi kena ena moi ke modot kuri dia ke ekdam khushi pai ase. Moi toh bishi dukh te ena ghor te thaka ase, hoile bi aji toh sob viewers khan kiman jaga jaga te thaka, bosti te, town te, najana manu, jana manu sob moi la dukh ke, moikhan family ke, bacha khan moikhan ke morom kuri kena, moikhan ke bachai dibo koina apni khan para ena morom kuri na ena rasta khuli dia ke bishi bhal, khushi pai ase. Aro moi toh aji etu apni khan para 1 toka para kiman pare niju para hisab te aro prarthana para bi ena modot kura para yate Dimapur te punchi bole parishe. Etu apni khan laga modot loi kena moi, moi la treatment lobo. Aro moi ke narukhi kena aro bi kiman pare niju para prarthana hoile bi ki hoile bi ena narukhi kena aro bi modot kuri thakibi koina etu janai di ase. Acha, apni bhat khan khabole pare na napare? Bhat toh norom bhat na olop olop toh khai. Aro apni bleeding hoi ase koise na, to etu apni ke din rati hodai bikhai na, nohole time time te bikhai, aro apni etu bikha time te control kuribo karne apni ki khai ekbar koi dibo? Moi toh bleeding bishi hoi thakishe. Bleeding toh hodai nohoi kena time time te hoi. Aro etu khao laga pani toh anytime olai thake. Etu wala tu rukhai narukhe. Aro moi tu rati din te bi 1 ghonta bi aram pabole napare, mane aram hi napai. Moi tu ene Pantoloc khai kena, painkiller khan khai kena he buhibo pare. Aro khabole time te bi, ghumabole time te bi Pantoloc khai kena he moi tu ena buhe. Etu kha nai koile tu enekai moi tu bishi dukh pai thake. Acha, thik ase. Hope kuri thakibo, takhan Guwahati jai kena treatment loi kena bhal hoi kena bacha khan laga osor te khushi para wapas ja laga moikhan etu update rukhi thakibo. Koa nishina tahan kote jai ase, ki ase, etu para tak update kuri try kuribo. Aru koa nishina support kura manu khan kiman manu para prarthana alag alag para support kuri ase. Sorom na khelai di kena apuna khan hodai video banaile madad kura khan sob ke Facebook laga side para bi, YouTube laga side para bi apuna khan sob ke thanks di ase. Moi ekla para uthabole na paribole thakise, hoile bi brother Oke toh tai para madad kura karne aji laga din toh hoile bishi khang toh hoile phota hobole parise koina khushi la etu kuri ase. Video bishi lamba hoi jaise hoile bi aji hi log pa karne sob khobor olaise, etu karne apuna khan etu kuri ase. Na kunta thakile next time te aru moi etu khan sob apuna khan update kuri dibo. So thank you and God bless you. See you in the next video. Bye.